Halo, Mbak. Halo. Kita antri dulu ya. Jualan apa ya? Baunya enak sekali. Sampai tujuan kedua. Dadah. Sepi banget. Iya, hari Sabtu. Itu Abang Nu bubuk. Kita ada di mana ini? Nomor 70. Garuda Pancasila. Wow. Iya. Hai. Bineka Tunggal Ika. Oke, kita lagi ada di KBRI, Embassy of the Republic Indonesia. Apa mau foto? Nggak usah, ya wes video aja. Terah. Indonesia Embassy. Ini bukanya, bikin paspornya. Udah, ini aja ya. Kita lanjut ke trip berikutnya. Ini trip kedua. Sekarang lanjut. Perjalanan kita masih panjang. Sampai iya, Mount Victoria Matairangi. Wow. Kentaleni baginya. Itu ada plan, itu kelihatan plannya. Itu guys, itu Wellington. Hai, pesawatnya. Neneng. Kita ada di Mount Victoria. Ya, gunung Mount Victoria. Enak naik gunungnya, ambek kar. Mau naik tangga, jalan. Pegangan tangga.
ada bus. Itu ada bus itu. Adem banget di sini. South Island tuh kailnya Maui, North Island itu kepala ikan. Bukan kail, kanoi. Apa tuh kapal? Kapal. Nih kapalnya Maui, yang ini kepala ikan. Nah, dulu kan ini tercipta dari kapal Maui dan kepala ikan. Maui itu lagi mancing, terus dapat ikan, kepala ikannya jadi North Island, kapalnya jadi South Island. Kan kelihatan tuh ini kan Wellington tuh Ya. masih kelihatan tuh loh, jawbonesnya ikan tuh loh, rahangnya ikan. Terus bagaimana mereka tahu kalau bentuknya New Zealand kayak gitu, padahal nggak ada helikopter, nggak ada satelit. How? Ini kepala ikan. Bagaimana mereka tahu? Aduh. Ya apa? Tahun depan kita ke sini. Insya Allah. Nabung dulu tapi mame. Pinten. Iya. Halo Wisnu. Hai. Lihat sini loh. Look mama. Halo, Wisnu. What's that? Put, iya itu banyak putnya. Makan siang di gunung. Mie sama udang. Tada, makan dulu ya. Putnya banyak. Ini loh bang, sebelah kiri bang. Tenen, 3 menit lagi kita nyampe. Tuh bang, buatnya. Butnya banyak bang. Birdnya juga banyak. Ya nanti kita kasih makan lah birdnya, cikitas gitu. Di sana. Tujuan kita selanjutnya. In 500 meters at the roundabout, take the first exit and stay on State Highway 1. Paten. Masya. Teng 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 teng. Ada pesawat itu plane. Parkir nih, parkir nih. Tempat nyuci mobil. Kita mau foto-foto. Stop. Itu ada orang berenang. Bener nggak sih? Twing.
foto kah? Fotoin. Mau foto? Ya, yuk. Halo, Wellington. Kita main-main. Senang banget itu anak kecil itu. Trik selanjutnya masuk terowongan. Oh, red, orange. Iya, masuk terowongan ini, Papa. Tunnel. Tunnel. Oh, tunnel ya. Maman deso gak ngerti bahasa Inggris. Pasar minggunya Wellington. Roti roll. Loh, kok roti? Kayak orang Indonesia aja roti. Ops. Kelihatan kamu itu loh, ayo. Oh. Ayo katanya lihat booth itu loh, lihatan itu loh booth di depan itu loh. Ayo. Tangan Papa. Tangan Papa. Masih friendly yo Kak oleh Pak Le. Oh, siap. Sini pasarnya. Pasar minggu. Kita udah kenyang. Salah beli jajan-jajan. Oh, itu booth Bang. Iya. New World. Belanja-belanja. Ini loh, katanya mau lihat booth. Sini Bang. Banyak yang main skuter.
ya. Iya, telur. Ada bolnya kecil-kecil. Wah. Wah, but. Wow. Bantu. Oh. Oh, tak. Wak. Kita bisa nggak sih turun ke situ? Bisa. Tapi pantai ini sing sama tujuh nih kono. Endi? 1 kilo. Oh, pacoy. Lah iya. Tak kira nang kene mau. Aku ya tak kira ning kene. Apa? Pindah parkiran berarti. Heeh. Saya ning kene sak jam. Iya. Terus iki berarti wis. Wis bayar ya. Ya ana pangan apa ngono ya. Ye, beli makanan. Mau beli jajan. Kita mau beli jajan. Ada food truck Indonesia. Jualan apa ya itu ya? Indonesia food truck. Garuda food truck. Cobain Ini di pasar. Nah, itu ada Garuda food truck. Masih ada nggak sih? Itu. Hai. Halo. Kita antri dulu ya. Jualan apa ya? Baunya enak sekali. Nah, goreng, nasi goreng. Apa? Halal. Epos bisa. Ini udah makan mie tadi. Nasi. Ya. Jualnya mie. Aduh, perih. Kenapa? Oh, tidak terlalu banyak. Paling kalau rame-rame begini setengah. Setengah motor satu kompor. Oh. Jadi satu botol. Oke, kita beli es krim. Beli es krim. Es krim terus. Ono ciki cilik-cilik iku lho, rasa keju. Birdnya. Ya, kita santai-santai dulu di sini. Iya dah. Tak jalan-jalan, golek makanan yang bisa buat orang dewasa, tuh biar anaknya anteng. Sekarang aku mau jalan-jalan. Apa ya? Ada penarinya. Ding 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 ding.
Dapat. Mahal juga. She's so sweet and yummy. So many other jobs out there. You don't that for years. Wah, udah sih makan kebab. Nutrients, but I never really enjoy them.
like Nutella? One Nutella. Yeah. Certainly. And here we go. Welcome. Hai Indonesia. Hai. Are you sharing this? Do you need more than one fork or just for you? Okay. Are you sharing? Sure. Just for you? Just one fork? Once. Okay. Here we go, man. Yeah. Krepes. Enjoy it. Yeah. Thank you. Bye bye. Yay, Krepes. Hai Bert, ayo makan sini gitu loh. Lagi. Asik lagi. Itu gue muring-muringnya gak mangan terus itu. Oh, sini semuanya bang. Kasihin, wer. Perutnya Cemot es krim, cemot. Tuh terbang. Lagi ya, kasih lagi ya. Twing. Enak. Ya. Twing. Twing. Tuh. Wang. Cuek. Anu coy. Kasih nah. Bel. Terakhir ya. Kasih nah. Swing. See you. Bye bye. See you. Ini habis ada kontes kah? Hai.